aquí en nuestro tercer video para el canal. Bueno, aquí como podrán ver, vamos a hacer estos malvaviscos. Bueno, son mamelos, sino que no sé cómo le digan en tu país. Estos mamelos lo puedes dejar en los comentarios para ver cómo se llaman en tu país. Y bueno, aquí prendimos fuego. Ahora lo vamos a empezar. Bueno, hola. Aquí vamos a empezar a meterlos aquí en el palillo. Amigo, hola. No, soy el camarógrafo. Y Omar, métalo. espero que no perdamos. Omar. Por esto que vamos a hacer. Ey, meta mi malvavisco ahí que soy el camarógrafo. Bueno. Uy. Hostia, tío, ¿esto cómo es? ¿Cómo es? No, así, póngalo acá arribita. ¿Así? Sí. No lo metan. Por acá y se van quemando, amigos. Es que nosotros estamos aquí en una vamos a hacer una como Wow, amigo, wow. una pijamada. Sí, ahí vamos a hacer más cosas, pero solo queremos hacer esto para poder disfrutar bien nosotros. Pero bueno, más alcohol. Échale la tapa. Toma más alcohol. Espérame, quito. Espérame, quito. Bueno. Ya vamos a echar más alcohol y me voy quitando de aquí por la cámara. Y malvavisco. Marshmallow. Ya, taponjocito. Ya está cogiendo su textura. Mire cómo se ve, amigos. Ahora sí. Amigo, mira, amigo, la candelita del Esto no amigo. lo hagan los menores de edad. Esto solo lo pueden hacer los mayores. Ni que fuéramos muy mayores. Bueno, por ahí tipo 11 años para arriba. O 10. Y ya, tío. ¡Ah! Se le quemó. Hostia, tío. No, pero así también debe quedar al menos un poquito así, amigos. Así, la queman. ¡No lo meta! ¡No, tío! Hostia, tío, quita el papel. Ojo. Hostia, ahora sí. No, pero no lo meta. No lo meta, que se le va a quemar. Hostia, Por tío, acá, la por cámara. acá. El mío ya está. Hostia. Oh, mira cómo ha quedado. Amigos, el mío está más quemado. No, ya no lo metan más. Ya. ¡Mire la troncheta! Oh, tío. Parecen los espíritus Ya, de fuego de cómenselo, claro. Parecen los espíritus. Oh, ¿me la va a comer así? No. Hostia, Lo tío, quemó. eso quedó deformado. Voy a dejar ahí, eso parece una ceniza. Ahorita hay que Hostia. limpiar. Ah, claro, tío, claro. Hay que quitarle lo quemado. No, le estoy diciendo, no lo metan ahí. Hostia, tío. Se quema. Vamos a comer otro. Está Vamos a comer bueno. uno crudo. Así nomás. Es más rico así. Se quemó. Entonces, Daniel, perdónanos por este video, pues lo teníamos que hacer por los suscriptores. Yo había dicho que íbamos a hacer una Por acá. acampada. Pero hicimos Quisimos una hacer pijamada. una pijamada. ¡Ah! Esto también fue por los retos Así, de los nuggets que no lo pudimos hacer por los por que no teníamos cuestiones de plata. Hostia, tío, hostia. ¡Oh! No tanto, tío, hostia. Hostia, tío, cuidado. Hostia, ¡Hola! apague eso. Porque es un trapo. Es listo, que no es lo que queríamos. No lo metas así, métalo por acá. Esto. Toca por arribita, no tan en la candela. Para que no quede tan quemado. Vea, que está ponjosito. Está caliente. Oh, amigo, ni me han cogido Está forma. ponjosito. No lo metan tan abajo porque por acá. Por acá. ¡Ale! ¿Qué pasó? Ah, para el pavo. Se le está quemando. No, tío, no. Echamos el tarro.
Ya, tío, el mío está listo. El mío no. El mío se quemó. Está esponjosito. Me voy a comer. ¿Qué es? ¿Esto qué es? ¿Qué? ¿Esto qué? ¿Esto qué? Omar, Esto es ¿qué comida. tarro? ¿Qué es el tarro? Esto es comida. Esto sí es una comida deliciosa. Esto es comida. Uf. Está bueno. Delicioso. Hostia, echaste tarro, tío. Sí. Y yo hablando y que acento español, no soy español, soy colombiano. Amigos, este es un tarro de alcohol. No sé cómo lo digan también en tu país. Esto es un tarro de alcohol. Oh. Me lo voy a sacar un momentito. Déjeme. Ah. Tío. Dame un mamelo. Hostia, cuidado con la cámara. Mételo, tío. Se echa eso para allá. ¡No, tío! ¡De eso ahí! Ya, de eso Deme ahí. un mamelo. De un mamelo. Vamos a comernos uno así. Vamos a comernos así uno normal. Deme otro para echarlo ahí en la candela. ¿Por qué? Jugámosla. Sí, Vamos la a botella. jugarla. Vamos a jugarla. ¿Nos la jugamos? Yo digo que sí. Hostia, que una cámara. Ay. Me duché. Es que tengo que quitar el tarro. Quiten el tarro. ¡Ah! Amigo, chusa ahí el mamelo, échalo ahí. Eso. Toca en la estufa. No, amigo. Es que toca quitar el tarro. Es que ¡No la jugamos! No la jugamos. No la jugamos. Oh my god. Oh my god. Amigo, yo estoy hablando muy español y soy colombiano. Tiene lógica. Ey, ahorita toca ordenar esto. Oye, ¿qué perfume Oh. que está pagando? Pero si le metieron el tarro, ¿cómo no? De verdad, Omar. Está bueno. Bueno. ¿Cómo la verdad? Porque de más. También hay mamelos de colores. Bueno, es muy feo. Yo sé que en tu país también hay mamelos de estos, pero no sé cómo le digan. Vamos a estar probando dulces chinos que los tenemos guardados. Dulces japoneses. Poco ir a la estufa, tío. Amigos. Que- Ey, Chet, Omar. Chet Omar. Chet Omar. Va a la estufa. Amigos, dame otro. Esto nos lo vamos a comer. Esos dulces de China toca comiéndolo más adelante. Bueno, amigos. Bueno, Más adelante. Bueno, amigos, y Esto ha esto sido- ha sido todo el video. Denle un like, suscríbete. están haciendo? A ver, mira. Entonces, dale. ¡Uy! ¡Omar! Entonces, amigos. ¿Cuánto costamos te quedan? No, pero. Bueno, amigos, esto ha sido todo. Dale like, suscríbete, activa ¡Oh, la mira el cam- mamelo! activa, Mira el mamelo. ¡Ay, ay! activa la campanita para que no te pierdas ningún video. Hasta luego.